How many of our men are trapped? All of them. Mahdollisuudet ovat epävarmat. How will we rescue them? It's suicide. Yhden miehen näkemys, joka muutti historiaa. Operation Dynamo waits on your command. Gary Oldmanin Oscar-palkittu suoritus. I take full responsibility. Really? Really, yes, sir! It is the reason I sit in this chair! Synkin hetki. Nyt Viasat filmillä ja Viaplayssä.